Hano ni Irene Irankunda 7 Official. Ikiganiro ni amajambo y'inkoramutima asobanuye mu Kirundi. Kora subscribe, conda kuri kajya kazogera kugira ngo uko tuzoba dusize ko ikiganiro gishasha uzohite uba uwa mbere mu kukibona. Life is too hard for those who make it easy and easy for those who keep it hard. Ubuzima bugora bamwe babworosha, bukorohera bamwe babukomeza. Life is too easy for those who make it simple and hard for those who keep it so hard. Ubuzima bworohera bamwe babworosha, bukagora bamwe babukomeza. Ibi vyiyumviro bibiri umengo biravuguruzanya, ariko biruzuzanya mu buryo budasanzwe. Life is too hard for those who make it easy and life is easy for those who keep it hard. Ubuzima bugora bamwe babworosha, bukorohera bamwe babukomeza. Hari abantu bumva umengo kugira bagere ku mahangiro yabo bari kuvukira aho vyuzuye, bari kuvukira mu miryango itunze, bari kuvukira mu gihugu ca mbere gitunze ku isi yose. Muri make, bakumva ko bari kuvukira muri paradizo. Abo rero, kubera baba bafise ivyo vyiyumviro, birangira ubuzima babananiye, kuko bagira inzitwazo nyinshi, ngo n'ubundi navukiye muri Afurika, ngo n'ubundi abavyeyi banje nasanze bakenye, ngo n'ubundi nta na kimwe nokora kugira ngo bihinduke, n'ubundi karamaze kuba, ngo n'ubundi abo mu runganwe rwanje ntaco birengeje. Bagaca bahitamwo kubaho biyorohereza muri vyose, nta na kimwe basubira kugerageza mu buzima. Babaho ataco baha amaboko, bagahitamwo kuyoboka ibiyovyabwenge kugira ngo babone ingene babona isi mu bundi buryo. Aho ikirori gishushe niho ubasanga, na duke baronse baradusesagura. Ubusambanyi bwo ntiwovuga. Iyo ubwenge bwabo bumaze kuyoba rero, basigara babona isi nk'aho ari bo bayiganza. Ubuzima barabworosha cane ku buryo basigara ata gikorwa na kimwe c'iterambere kirangwa aho baherereye. Ntibasubira kwiyumvira ivyo kuruha. Be nabo ubuzima burabagora cane, bakazohinduka abasaza basegerereza ku mabarabara. Bene uwo nimwahura aze agenda gusigiye icigwa: uracari muto cane, ikibazo c'ubuzima kirakomeye. Reka kwiyumvisha ko ari akantu uzofyonda gusa ngo uce wubaka umuturirwa wa Burj Khalifa. Umwanya ugiye ntugaruka, uwo watakaje urahagije. Koresha neza uwo usigaranye mu gukora bya bindi ubona bizotuma imbere hawe haba heza kurusha, kuko ejo ni habi cane gusumba uyu munsi. Kuhitegurira ni ikindi ciyumviro c'ubwenge. Life will be more easy for those who keep it hard. Ubuzima buzokomeza korohera gusa bamwe babukomeza. You are allowed to scream, you're allowed to cry, but you are not allowed to give up. Wemerewe gutakamba, wemerewe no kuboroga, ariko ntiwemerewe kubivamwo. Be strong and stay humble. Komera ariko ugume uciye bugufi. Ubuzima buzokorohera niwubahuka guhangana nabwo. Buzokorohera cane rutabufyinisha, kuko nabwo ntibwigera bugufyinisha nubwo ryoba isegonda rimwe gusa. Hangana, rwana, ico ukuboko kwawe kwerekeje ko ugikorane inkomezi, aho ubuzima uzobushobora. Be serious, bifatane ubuseriye, nta mikino. Life is too easy for those who make it simple and hard for those who keep it so hard. Ubuzima bworohera bamwe babworosha, bukagora bamwe babukomeza. Umengo bigwanya ibyo duhejeje kuvuga, ariko biruzuzanya cane. Ubuzima bworohera bamwe babworosha. Kubworosha mvuga ni ukubona ko vyose vyoroshe, atakigoye kirimwo. Utegerezwa kwiremamwo umuntu munini gusumba ibibazo vyose bigukikije, ku buryo ata kintu na kimwe gishobora kuguhagarika umutima. Bona za ngorane uriko uracamwo nka escalier zizotuma uduga ku gasongero. Bwira ubwonko bwawe ko utegerezwa gufata za ngorane uhura nazo nk'imwe mu nzira ikuganisha ku iterambere. Niwakemura ibibazo bitandukanye biboneka mu kibano cawe, uzoba uri mu nzira y'iterambere. Reka gupanika cane, kuko gukemura ibibazo nivyo bizotuma benshi bakwirukira. Reka guhunga ibibazo, kuko uko uzobona ko vyoroshe ukabikemura, niko benshi bazoza bakugana. Uko bazoza bakugana, niko uzobaca amafaranga, kandi amafaranga ku isi niyo barabirako ku vyerekeranye no kugereranya abantu mu vy'ubutunzi. Ikintu ca mbere umutunzi wa mbere ku isi arusha abandi bantu bose ni amahera menshi. Niwumva ko uri umutunzi kandi ata mahera ufise, aho uzoba ugiye mu zindi ngingo tutariko turarabira hamwe uyu munsi. Kirira aho abandi bapfiriye. Raba ingorane zikunze kwibonekeza mu kibano iwanyu. Niwashobora kuzikemura, uzoba uri mu nzira y'iterambere. Ubuzima bworohera bamwe barondera ingene borosha ingorane zikunze kuboneka mu kibano, zikagabanuka canke mbere zikanarangira. Life is too hard for those who make it so hard. Ubuzima bugora bamwe babugoresha, bamwe babona umwijima mw'ijoro aho kubona umuco w'ukwezi n'inyenyeri. Aho guhanga amaso ikirere gikayangana, amaso yabo bayatumbereza mu gisaka gusa, aho babona amashusho ateye ubwoba, bakabona ibikoko bije kubarya kandi mu by'ukuri atabihari. Aho kuririmba bararira. A bird doesn't sing because it has an answer, it sings because it has a song. Akanyoni ntikaririmba kuko karonse inyishu z'ibibazo vyose gafise, ntikaririmba kuko abahigi bahonye, ahubwo akanyoni karirimba kuko gasanzwe gafise indirimbo yo kuririmba. Gira impamvu buri gihe zigutera kuririmba, n'igihe ibihe urimwo vyoba biguhatira kurira. Ironderemwo inyishu kuko zirahari. Life is really simple, but we insist on making it complicated. Mu by'ukuri ubuzima buroroshe, ariko tuguma tugerageza kubugoresha. Namba ano majambo wayakunze, reka duhurire muri commentaire.